Matthew chapter 26, verses 17 to 25. Sākhangathabingli ngasoda makānkhami phanit phazat zākhangarum. Khavak makazanga khamui phanitwui khare thang sākhangathabingna Jishuli rāngahāna, "Makānkhamiwui phazat zākhavai nana ithumli kali khangarān sālu jikhala?" Ana hānga, "Keinungli vāda kachikathā mi akhali ahānglu, Ojā china hānga, 'Iwui atam nganailāk haira, nawui shimli iwui sākhangathabingli ngasoda makānkhami phanit chi mayonra.'" Chieina sākhangathabingna Jishuna athumli hāngkahai chi tāzak eina sāi kala makānkhamiwui zatkhan chi ngarānhaowa. Kazing yingkahai eina ana awui sākhangatha 12 ngasoda phazā khavai pama. Athumna phazā mahunglaga Jishuna hānga, "Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, nathumwui ngachaili mi akhana ili yansaira." Kala athumna wukkhananglāk haoda athum kachivana, "Chi ila, Proho?" da ngahāna. Jishuna ngahānkai, "Khongpai akhali awui khamui ili rushai khangaruma china ili yansaira. Awui pongli kapihai kasā thāda miwui naomayarava jimara, kha miwui naomayarali yankasāya chiva kala kashi ngasāranu. Mi chiwui vanga marāpharā kasāna phāmeikhara." Yorkazā Judasnala, "Proho, chi ila?" da ngahāna. Jishuna ngahānkai, "Chi nana hānghaira." Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.